velkomin á hljómleika. Við erum hljómsveitin Tómas Jónsson. Ég verandi Tómas Jónsson og ætla hérna að spila á Rhodes Piano og Farfísu og Synthesizera. Magnús Jóhann Ragnarsson ætlar að spila á Synthesizera. Magnús Tryggvason Eliasson ætlar að spila á Trommusett og Ace Tone Rhythm Ace Trommuhilla. Guðmundur Óskar Guðmundsson ætlar að spila á Moog Bassa Synthesizer og Höfner Raf Bassa Gítar. Rögnvaldur Borgþórsson ætlar að spila á Raf Gítar og Roland Synthesizer. Ég vil fara svona yfir bara svona leikreglurnar fyrst svo við getum síðan bara spilað sex lög í belg og bíðu sem eru öll á glænýri hljómplötu sem ég ætlaði nú að muna að hérna koma með svo ég geti sýnt ykkur að það núna. Hún er bara út í bíl. Hérna bara alveg bara rétt fyrir utan sko. Þegar stæði bara beint fyrir utan sko. Við ætlum að byrja á lagi sem heitir Breiðholt, vind okkur næst yfir í lag sem heitir Sefgarðar. Því næst snurru okkur yfir í lag sem heitir Tveir, beint í lag sem heitir Kemur ekki til greina í einu orði. Fimmta lag sem við ætlum að flytta er Sálmurinn og Gaukinn og við ætlum síðan enda á opið sem heitir Heilsubótarganga Vélmennis. Öll þessi númer er að finna á þessari nýju breiðskífu og byrst í afsökunar á því að hérna var sem sé lígi í resepti eventsins þar sem að tala var það að við ætlum að spila lög af nýri hljómplötu og eldri hljómplötu en þetta eru bara ný lög, gjöruðu þið svo vel. Thank you.
Thank you.
afsaki læti. Flingir þessi strákar hann hérna Magnús Jóhann Magnús Tryggvason Eliasson Guðmundur Óskar Guðmundsson og Kolti Bólfarsson Við ætlum að spila eitt lag núna í viðbót og alveg steinhætta þessu svo lag sem heitir Heilsubótar ganga vélmennis og hljómar nákvæmlega svona